Selâm aleyküm, saatlerde 15:30, efirde Zaman. Cuma künü epiñiz içün hayırlı olsun. Bugün Qırım işğaliniñ 785 künü ketmekte. Studiyada sizlerni men, Şevket Amatullayev, selâmlayım. Geniçeskte urba tükânında patlav yüz berdi. O, şeerniñ merkezindeki bazar yanında yerleşken. Patlav eki qatnıñ qatlı binanıñ ekinci qatında yañğıradı. Olğan malümatqa köre, binağa RPG 26 granatomötından ateş açqanlar. Bina içinde silânıñ qalımtıları tapılğan. Patlav dalğası binanıñ qapu ve pencerelerini urıp çıqardı. Qazalanğanlar yoq. Patlav aqşam 9-ğa yaqın yañğırağan. Tükân o vaqıt qapalı edi. Aprelniñ 15-inde ise Novoalekseyevka merkezinde araba patladı. O vaqıt bir insan elâk oldı, dörtü yaralandı. Politsiya patlavnı terakt kibi belgiledi. Был произведен выстрел, по данным полиции Генического района, из предварительно из гранатомета РПГ-26 в плоскость частного магазина. А по данным камеры видно, что оживленный был поток автомобилей в это время. За 15 секунд прошел прохожий мимо входа в магазин, хотя магазин на этот момент был закрыт и охранялся под сигнализацией. Поэтому думаю, что вот эта дестабилизация, которую хотят устроить на территории Генического района, она должна заставить задуматься все силовые структуры. И не только Генического района, а и центральной части Украины. Rusiye içün SWIFT tölev sistemasını soñdurıp energotaşıyıcılardan vazgeçip, qırımtatarlarnı repressiyalardan qurtarmaq mümkündir. Bundan Meclis reisi Refat Çubarov emin. Onıñ sözlerine köre, qırımtatar halqınıñ temsilci organı yasaq etilip ekstremistik birleşmeler cedveline kirsetilgen soñ, repressiyalarğa tek Meclis azaları degil de, adiy insanlar da oğray bile. Довго и в деталях. Я не виключаю і арести найбільш авторитетних людей, як членів Меджлісу і не членів Меджлісу, якщо вони будуть намагатися інтерпретувати те рішення, яке вони зараз приймають, ну, скажімо так, на ретроспективу. Да? Ну, а вони нам вже довели, що вони це вміють робити. Лідери країн мають чітко дуже для себе перерахувати ті інструменти, які в них залишилися, щоб змусити Росію хоча б сісти за стіл переговорів. Оця фінансова система SWIFT. Це при всій складності повна або часткова ембарго на закупівлю енергоносіїв Росії, в першу чергу нафти. Şimdilik Meclis faaliyetinde iştirak etkenlerni para cezası bekley. Bu aqta Memorial uquq qorçalayıcı birleşmeniñ adliyecisi Tatyana Gluşkova Krım Reali efirinde bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Meclis yolbaşçılarını 2000 rublege qadar cezalay bileler. Azalarını ise 1000 rublege qadar. Lâkin mahkeme Meclisni yasaq etüv qararını çıqarsa, insanlarnı cinaiy mesüliyetlikke celp ete bileler. Belli ki, keçenleri Qırımnıñ işğalci prokurorı Poklonskayanıñ qararı esasında Rusiye Adliyecilik Nazirligi Meclisni ekstremistik birleşmeler cedveline kirsetip, faaliyetini yasaq etti. Людям, которые организуют и участвуют в деятельности Меджлиса, грозит административная ответственность. Там, соответственно, эта ответственность – это небольшой штраф, организация от 1000 до 2000 рублей, для участников от 500 до 1000 рублей. Что касается уголовной ответственности, то она возможна только после вступления в силу за организацию деятельности или участие в такой деятельности, только в ситуации, если Верховным судом Республики Крым будет вынесено решение о признании Меджлиса экстремистской организацией, и это решение будет подтверждено в Верховном суде Российской Федерации, потому что, естественно, если это решение будет вынесено, мы будем его обжаловать. Meclis yasaq etilüvini red etmek. Böyle beyanatnı Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Devlet Departamenti öz resmiy saifesinde derc etti. Departament spikeri John Kirby Rusiyeni qırımtatarlarğa qarşı olğan basqını toqtatmağa çağırdı. Onıñ sözlerine köre, Meclis bu qırımtatar halqınıñ menfaatlarını qorçalay bilgen organdır. Мы призываем Российскую Федерацию отменить недавнее решение Министерства юстиции о признании Меджлиса крымских татар экстремистской организацией, а также решение де-факто власти Крыма приостановить деятельность этого демократического института. Меджлис уже давно является представительным органом традиционно недостаточно представленного и исторически угнетенного крымско-татарского населения. Он является важным независимым голосом в сохранении культуры и защиты народа от дискриминации. Мы вновь призываем Россию прекратить оккупацию Крыма и вернуть контроль над этой частью территории Украины. Санкции, связанные с Крымом, будут неизменными, пока продолжается оккупация. Kreml Meclis yasaq etilüvini Rusiyeniñ içki işi kibi tanıy. Çetelden kelgen talaplarğa qulaq asmaycaqlarını bildireler. Bu aqta Rusiye prezidentiniñ matbuat kâtibi Dmitriy Peskov seslendirdi. Это вопрос, который касается российской юрисдикции, поэтому в данном случае мы не считаем возможным и необходимым прислушиваться к мнению других стран. Это внутреннее дело Российской Федерации. Rusiyede insan aqları boyunca vekâletlisi vazifesine general-mayor tayinlendi. Natalya Moskalövskayanıñ namzetine Devlet dumasınıñ deputatları qol tuttı. Moskalkova 20 yıl devamında Rusiyeniñ İçki işler nazirliginde hızmet etti. Sabıq vekâletli Ella Pamfilova saylav komissiya reisi vazifesine tayinlendi. Advokatlar yañı vekâletli tayinlengeninen memnun qalmadılar. Aytqanına köre, endiden soñ asıl da uquq qorçalayıcıqnı öldüre bileler. Qırımda kazaklar qabarcılıqqa qarşı komitet teşkil eteler. Kazak aktivistleri devlet organ temsilcilerini nazaret etip, sanki iş adamlarına yardım köstermege işandıralar. Aktivistler işğalci akimiyeti kerekli tarzda çalışmağanına çalışmağanına şikâyet eteler. Мы только смотрим с экранов телевизоров, что все хорошо и все делается. Но только когда мы выходим на улицу, начинается. Дорог нет, везде мусор. Но это еще цветочки. Когда мы заходим в любую государственную инстанцию, вы сами по себе тоже чувствуете, ощущаете, да, там э, видим бардак. Причем те люди, вернее работники, которые получают зарплату, порой немалую, их отношение к людям, они ведут себя, как будто мы пришли к ним домой. В основном. Что в основном говорят, подождите, у нас там или обед, или перерыв, или еще что-то, или... То есть э, не выполняют свои обязанности. Çuqurlı yollar yarımadanıñ yalı boyuna kelecek turistlerni bekley. Kurort mevsimi açılışına bir afta qaldı, lâkin asfaltta olğan teşiklerni bile yamamadılar. Bloger Sergey Psarev çıqarğan videosında Alupka şeer yolları kösterile. Anda bir çoq tarihiy abideler yerleşken. Lâkin buña baqmadan yerli akimiyet yol tamir işlerini başlamağa aşıqmay. Aydavcılar şikâyet eteler, yollar qazaiy alda olğanından sebep sıq-sıq arabalarını tamirlemege mecburlar. Такие дороги везде тут или как? Нет, Алупка. Алупка нижняя дорога. Сплошь. В в Симизе ремонтируют. Здесь нет, не хотят. Причем уже два года. Ну тут же Воронцовский дворец, вроде достопримечательности. Э, Это не, это не волнует никого. Неинтересно принимать гостей с хорошими дорогами. Раз в год переделываешь ходовую часть автомобиля. Уже устал как бы переделывать. Постоянно сайлентблоки, все остальное, оно не дешево. Ну что, стараемся объезжать, а так не получается. как бы. Ям очень много. Поэтому, ну что, государство не хочет никак с этим бороться. Наверное, денег нет. Или воруют много. Деньги заложены, сказал Владимир Владимирович, что де- дороги будут делаться. И в первую очередь дороги, потому что это связь между Крымом и Россией. Ну деньги-то выделяют, Ну, наверное, что выделяют. а куда девают? А куда девают, не знаю. Да не воры. Мы думали, на Украине воруют, а тут еще больше воруют. Livadiya yalısında ise raatlanğanlarnı qora qarşılay. Bunı tasdıqlağan videonı yerli bloger Aleksey Vladimiroviç öz YouTube kanalında yerleştirdi. Evelsi ise işğalci akimiyeti yarımadanıñ er bir plâjına kiriş serbest olacağını işandırğan edi. Привет, друзья! И сегодня мы с вами не сидим на зоне, а прогуливаемся вдоль берега моря поселка Ливадия. Köktaş camisiniñ minaret qurulışına qatnaşmağa çağıralar. Yerli aktivist Seyran Kerimov bildirgenine köre, toplanğan hayriye paralarğa kerekli qurulış malzemelerini satın alğanlar. Şimdi inşaat işleri başlanğan. Qurulışnı alıp barmaq içün işçiler kerektir. Olğan malümatqa köre, Köktaş camisi 16 asırnıñ qurulışıdır. 2014 senesi viran olğan caminiñ tamirlenmesi başlanğan edi. Camalanıñ 1944 yırını bandurada icra ettiler. Yırnıñ daa bir kaver-versiyanı ukrain Bandura Style çalğı taqımı taqdim etti. Qırımtatar yırcısınıñ sürgünlik aqqında yırını dünyanıñ çeşit köşelerinde icra ettiler. Aynı bu yırnen Camala İsveçrede ötkerilecek Eurovideniye 2016 yarışında Ukrainanı taqdim etecek. Keçenleri Camalanıñ yırı Almaniyanıñ Bern şeerinde ötkerilgen European Sound Open 2016 yarışında birinci yerni qazandı. Bu yarış Eurovideniye 2016 yarışından evel ötkerilgen exit-poll kibidir. Ekspertler qayd etkenine köre, Camala Avropa yarışında birincilikni elde ete bile. Bu noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Aqşamki zaman yayınlarımıznı qaçırmañız. Cuma künü epiñiz içün hayırlı işlernen belgilensin. Körüşmek üzre, ATR ile oluñız.